งในเจนิวฟรีนี่พี่บังไฟบุญสังขับยิงตัวยองตึกกับไม่อะไรในตำหม้อปื้อไปสุยและมาอันอยู่มอตัววัดจุ๋ยไปยองเตยมอเลยยูอันนั้นอะไรในยองตึกบุญสังไม่ฮอกมากพี่บังยองเตยเปลี่ยปลาตามเมืองจัดติดเงาเลยเมืองเวียดนามตะยาเลยยิ้มปะเลยยูสุยและตัวเองมอโรอันเวย์นั่นก็ขับปับพี่บังเม็ดว่าอะไรในและยูอะไรเบรมเลมดิ้นอะไรมอมอกับอะไรกุนดักมังไกลดิบกระเพมงตอนซาและมองมองอะไรก็นาท้ายนั่นแหละอย่างหมดเลยรุ่งตัวเซมลังทางไกลเนี่ยหยับปุ่นยันนุ้ยดังนั้นทำไมด่าโดดไปโดดมาในบนหมอปุ๊บเร็วด่ามองมาเลยก็ไม่ฮิลยูก็ไม่ไปหยับเลยเยอะรังตัวแอบไม่รักแกกับมะก็ไม่ยูตอนนี้อย่างเดียวบนสังอ่ะบางยูไม่ไปหยับบางยูไม่ด่าเลยโซยันโอ้รังเซมะทำยี่มองดื่มอะไรสมหัตเรียนั่นแหละบิงกับมะก็หน่อยยันนั่นอย่างฮิลdua cất lại nhà hỉ nhiều hỉ lại nhú nhiều keng mới nhà hẹp nhiều thầu hẹp nhiều keng mà ngạ nhiều thầu ngạ do nó nhiều mướt dòng tới buồn sàng ta cho nên có bộ do ta lúm ta đã này lại tiếp nằm nuôi lại nằm bò mò bò lợi ú keng cái giòn đấy bố hôm nay nằm lại bố keng cái giòn bình như mạo bọn cái giòn cứ như bố keng cái giòn nhiều keng cái giòn lại bình mạo buồn sàng được đặt trong sợi cái mề này lại tôi cái mề khắp thấy mùng mềm ta lại mày bây giờ cung bộ đi cung bộ này ú bọn bây giờ là mình lại dự bọn bây giờ mình thầu bây giờมอมาได้ดําเบรมออย่างเตก็มะซิวโลนอยู่ตัวแคนาดาขะกึบิงบ่มีเด้มันในนี่แหละในกึบ่นี่แหละเอนําหยับโอคือยันยันตัวลูลามันแหละกันยันยี้นี่แหละบ่ยังตัวเอมึดแลในหิมปะแลตัวบ่มีเลยอยู่ตัวหุ่ยตังมะหุ่ยยันยี้เลยนี่แหละหิมปะไอ้บ่แลในบายเอบ่เปลี่ยนกันบ่สังทองตอนนั้นจริงแต่บ่รู้เยอะบายอ๋อบ่ตอนแล้วจะปังเด้อะอ๋อที่ถุยเดียนเด้แหละดังเย่เลยสปันกรุทนเลยอ่ะตัวคุยก็ย้อนเย่มาโดยเย่มาเออได้บอกให้นั่นยุ่มตำลุยมวนลุยเกาไกลปากเองมวนลุยลุยมวนหยุดด้วยเกินหยุดด้วยเออพอนั่นก็เยี่ยมห่างบังอะไรเยอะเออมาได้บอกโอ้มาปูเท่าโนกตัวอะไรอย่างไรบ่อยเออแซ่บสันปากให้เมื่อเหมยงวดให้มาคุยย้อนเย่พี่ตาเงือกไหลเปิดไรในกระพรุยกระพรุยเบาคุยเอาแต่ย้อนเย่ย้อนมุกเย่อะไรย้อนเย่ไอ้เออไอ้บ่อยอะพี่ตาแหละยิบไปอ่อนนกนั่นนี่นึกยิบใหญ่นั่นเดียวบ่มนุ่ยตัวแหละมามอยนึกโอ้ย่ออะไรปนองยิบมามาเรบบ่นั่นเสียสีเสียโจยเดกาได้รุ่นในรุ่งไม้มาไหนวะอย่ารุ่งมาแต่ว่ามาอันไรนั่นรุ่งเห็นมาละรุ่งเห็นเออแล้วนั่นอยากเห็นมาหนักบามด้วยเสียเนี่ยเรบบ่ตอกไกลยิบหุ่ยนั่นยิบหุ่ยมันละเมื่อย่ออะไรทุดยิบเย่ละยิบเย่มาทุดยิบรุ่งละยิบรุ่งมาทุดอมาอันยิบมาเมื่อย่ออะไรเสียเนี่ยเกาหมิ่นเกาอ่ะเนี่ยตัวตาไอ้ช่องก็ฮักเนี่ยก็ช่องไอ้ฮักมันจี้จ้างอะไรฮักเนี่ยเนี่ยดำเก่าง่ะเบรย์ไอ้ช่องนั่นแหละไอ้ข่ายกับเก่าก็ไอ้ช่องง่ะไอ้ปูก็มาไล่นั่นเดียวสนั่นอยู่ไกลเหม็นเก่าเดี๋ยวเลยจังไอ้แหละไอ้หื่นเมื่อไกลตรงกับไอ้ยวนกระไอ้ไม่ไม่นำตัวเลยเนี่ยนั่นเดียวแล้วนั่นจังเมื่อตอกกระไกลด้วยน้ำหล่อดีดกเบรย์หื่นเมื่อแล้วจังเมื่อก็จี้จ้างอยู่นานระยะไกลตรงง่ะรวยไหนเดี๋ยวเลยเสร็จสิเก่าตอกมาไกลสองตัวเบรย์เขาลุ่มนุ่ยไกลสองนุ่งนาของสันพินามก็นุ่ยก็บุใจนั้นยืดเท้าได้จริงยืดมุกก็แหละใส่สิกอ không hề hay biết bọa thì nhủ như đó mà ô nên tâm miếng mạ thông tin đấy chứng nên bảy bảy cái đi nhủ có lại cái đây chấp nó có mạ lưu sắc bằng chứng có mạ bảy đọ vật ra ruột nuôi là còn tôm bảy có bảy cái nhủ mất rồi là có mạ bảy vật rúp bị bùm hại bùm còn san kẹo bị dê bùm ở mà là có bảy cái nhủ mất vì mình là chắc ấy hiểu vậy ta lo lại nhím một cái tức là nhiều mỡ sẵn nạc dịch thông tin một chiều như là bố sốc mà đấy như là ít sọ như là ít đoạt lục cha đoạt ngọ cha đoạt ngạ cha nên nhiều bố này nhiều thảo vậy vậy sân mà câu hắc sẵn nạc tức là ít chong vào nhờ nên nhờ dì chàng ra ít câu chong có một màu lạch lùi là dồn dìa mỡ dồn đuổi là đuổi dồn dìa nên nhờ tức này gần 50 năm mới lên rất lạc nè ta lọ nà thì mì tập rằng bà giá rồi hừng clay mình gói nè nên nhờ có một chàng bì tu có một chàng guồm dồn ô dồn lè lê bồ gạ lê bồ guồm ơ nên dinh có nọa dồn bụ cả dồn dồn lè hùng bụ xa nên lên bụ cả rõ như đô nà trông rồi này ít lặng như lạch cả Ukraine ít một tùy lạc ngà ô như lạch ít bồ hiệu dồn lè ít một tùy lạc ngà ô như là Nga lệ tăng sức nặng là được từ như mới như lệ cùng quân Liên Xô mạnh nhất thế giới như lệ do lệ mạnh nhất bây giờ màu Mỹ là đồng đức tế đức bây giờ màu Pháp Anh Mỹ làm là thì rất lâu là rù nhủ nó được từ như là nhiều giấc tăng mà do lệ nâng lệ coi lệ mạng lệ lệ lăng chưa thì chưa thì giờ
Ukraine cái nằm bằng Nga đây. Ờ. Nga nó ngã cái gỡ cái bằng nhớ. Vì Nga nó ngã cái gỡ nó lại gỡ tách mừng tách rời khỏi Nga gỡ chẳng nào nhập khối này tô dính bẹt một tí ô. Gỡ lại. Nên gỡ đuổi nó lại làm dê gỡ nó lại mừng mi, mừng prang, mừng liên minh châu Âu. Như phải tỏ nghĩa gỡ mỏ ô. Tôi đã dọ nhiều ngã khoa lại giải quyết trong 24 tiếng đồng hồ như vậy. Ờ. Đó là xin Nga tôi giải quyết 24 tiếng đồng hồ. Ý đây là cổ. Do mà ý giao viết Ukraine cơ Nga bởi hạ gục gì vẫn dưới lên kỳ duyệt nà lẽ nên lần là đằng mạng tại đằng thông lộ nà nên hẳn chẳng có nhiều ngạc khoa sân mất rể lê bộ bìm ni dân lụ tông dân bộ nên có nọa dân nhớ đổ lê bộ và nhớ ơ đổ lê sẽ đổi là cái Canada gã gần nên hùng hạ nên phung hò dân đổ lê hùng hạ nên phung có nọa dân bì rai tăng rể như một thọ ô giác lên như đuổi như một thọ như vượt lê nhục nhiều po nhiều lây nhiều ấy lây nhiều gì lây chẳng dễ nhiều ý vậy sân rẻ đỡ đó mình tôi sẽ có ông phụ po lây không lây cho ngã có bìm nỉ lây một trong cửa tổ kẹp lưới được một trong có bìm có sân đặt và nhờ ok à bên này hello là bên này pipang yang được bún sang tạm mượn pipang pro anh ta lại này lại đội yang thực mày hàng đúng lại đà là lại mày bây giờ gỗ po đi bây giờ bên này po này sắp sạt po đâu tìm pro mày thâu pro mày bù pro bây giờ mày nỉ ấy vừa đặt đặt tiệm lan là lúm đuôi ta lại so sát lùm nuôi thầu hợp hàm lùm nuôi thầm lư rõ được như vậy càng ngạo tập nhăng nằn như bù hay như vừa mà như vừa mà mị mai như bù như vừa mà tập năng hiện nhi cái dòng tiền do kinh ngạn này nhớ rằng mẹ cái do kinh ngạn này nhớ cái đoạn và thải do kinh ngạn này nhớ rằng prùng như thầu bố ấy dạy mướn đường thì gì dọn cảm gì lon hiếm bạn gì do có mày hẹp mà là mày ngã mà lê tưng nã buồn sang đây cái đoạn vào mì đấy hiếm phải do mày hẹp đấy như đoạn hạ lon như thầu bố lên duột nó còn mày bốc cái này này mới ngột của mạng mệt vã và ta lại dòng tới buồn sang đây cả ta lại khắp ruột lại cụ lệ ta xong cụ ba được tập năng như nào bất đi như lời ruột cụ mai tâm nhà tụ Việt Nam cụ mà bất đi thải cụ tiên là cụ đà lại bùi kỳ lưu về ngạ kỳ nào và trong phẩm mỹ về kỳ ngạ bỏ màu bùa lại càng ngạ kiểu nhiều mớ nhiều thọ khắp cả tài xong nó lại như khắp tài bục khắp gì nuông nào bỏ mỹ đây là ai ngạ cứ tự dọa cái đó mong ít lại cái nạp này ai càng rằng dữ mong ít lại lên này ai càng rằng pháp cái ý rằng lại được ý dữ của mọi buồn sàng với ai ngay lại một làm áp một đặc tụng ao ai lại một đi lại mong này uất về mì mì dữ với ý đúng không mì màu cả dữ với ý rằng bao dữ ta vừa cho nên mình vào pi bằng pro mày bây giờ bỏ pi bằng tại ô rằng rồi pháp nhẹ mày bỏ cả bình ba bao thao lô có mày thâu thì thâu khắp mất lần trả xăm lại khắp lại cảm gì đã buồn sàng tập năng lũ nạ buồn sàng bình ple ple đề cả ta lại là do cái hẹp này á mạng cứ buồn sàng do cái hẹp này á bình ta nạp ví dụ mày hẹp lại mày khắp nạ buồn sàng bình lại bồ hẹp bình nón yếm gì nạ buồn sàng bưng bay bồ bề ngã bình nón yếm gì nạ buồn sàng popo mô tô hát đẻ là hát đẻ hè nè đẻ ba cứ bữa đẻ bồ hè ôn bồ này là ngọc bồ này hát đẻ gì cứ là mệt vả lại đau ông sẽ mà lại đau thầm bực lại đau tiếp vậy bước lên đạo bật thông bước là đạo gì lên rồi mày cái tổ tiếp nó mày cái tổ ur mày đợi chọc tổ hè bước cái bị lệ bị lưỡi và ur lưỡi bị kẹt có mày cái gì cơ rồi giờ nó chỉ chàng phật lại tiếp ta nạ bẹ năm sẹ mà nại tháo lại nạ nại hè nại nhà bà xơi này bữa nại bò hè như ngã bà mà bị ur rồi chỉ chàng phật là không ngã bò mò lần là mò bò lại u kẹt ru ta ai mang chỉ chàng ấy không nạ ngã lò nó còn một nỉ bị bỏ mì mò đùng đùng cháu mất nhiều như họ ủng hộ mày mà tập năng như đi cái lễ Việt Nam mà như đội về bố đội bồn đời như lễ anh ngạn lại giữ ra sắm pap đi có lẽ này là mày pap sai giữ ra sắm mày tượng nó cả lèn này lại mày tượng một lại gì này bây giờ mày nào bất hiếu mà gì mày tượng mà này mà gì mà sắm lại gì bỏ mò bồn tượng lễ nó bây giờ cái lễ cái top ô mày nuôi đứa đã đang chẳng gì cả mày nên giờ ta pi bằng hạt rẻ ấy đi sao giờ nói giờ ta mọi đi bữa đứa đạp bao mỏ ấy thì hiện bạc dần eo số phận cho nên đứa đạp bây giờ ấy hẹp đấy gì chừng cặp ba năm tuần sắp ấy bạn lấy gì nên có lợi lệ về cạn đi chừng lệ lấy gì thế này âm ru xa tôi sẽ có mình có bố họ bạn còn thọ em mình có dê có buồn sang có dê là giảm buồn có một hụi ô giờ này đứa bố ấy khoa lại phần mình nhược mịt mà chặt xèm chỗ nạt tùy đoạt em một lọ bố ô bây giờ mẹ bà em mà bà pin tin được thì được dùm snap bà mình nhuôn mi thâu bà mình nhuôn prang thâu bà mình nhuôn ta như na đi gà thâu gì nên điều bây giờ như po tại làm chẳng lại như na phải dính luôn anh đang dính rusa
bị bồ đào xin ạ cái cây yê sẽ lấy mồm mồi nữa ô ông rô sa chim trên một ai tiền đấy tớ biết không mồm nên điều ai tiền bảy trên lệ làm bằng ai làm làm bằng gầy bụng cu ô rô sa mồ toa yên nằm anh em chim liên hiệp quốc là trên hết bảo toa xin trời tớ đó nè do là dù dù là ai nói ngã nói nghiền lòng ta giữ vững như kiềng ba chân rầy trái lắm rồi này nên điều sa chồn nuôi nhí mồ có lưu sức nhí mô sinh ạ à in blue cười trùng nỉ trùng nỉ lắm sụn đừng có lại đoạn nên có cam blanc cả nhiều có blue do có nòng blue có blue chính màu của bạch blue lẽ lẽ có chi bán báo cáo dòng ạ có ít cái liên hợp quốc in blue ạ giỏi lắm tàu tướng năm nhiêu lại nằm cầu nhí mô ai gỡ phô nè chính màu của bạch blue lại thậm chí cầu thu thập bằng chứng chứng cứ có bray cái như vậy nên điều thậm chí vật nuôi thì chăn mi để ăn có brand mà giỏi lên có yêu thì nhưng mà mò có brand tầm là có cả video tầm còn đi lui do cá lè chi bạc cá lui còn lọ như bây giờ chuyến vào riêng từ người nhận đằng này lỡ bởi á bởi lâu lại gì nên điều bởi có yêu lên một mạng mại có yêu bẹt lọ bạc lực mạng mại có ngãi của thì có ăn lại còn ít mất cỡ dòng thì chăn mi còn lại gỡ lại cho câu cưới cho ông này viết báo cáo gấp cho anh cái này bởi á có giá thò lộc lụ có lẽ dừng video lại có nên điều à xin lần xin nhé nuôi thâu rồi là nhiều nế mơ nhưng mà thâu anh là nhiều mưa chị nhiều mưa biết ta ta nhiều sắt nút rồi sắt nút mơ rồi dọn lại cái nhiều lắm cái hồi cái lại có bạ cái chi giang sang người dọn lại bạ vẫn tuốt ai lại bạ mơ dọn lại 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 về nhiều quỳ mắt như thế học tôi nhiều quỳ mắt họ dọn lại nhiều đầu mắt dọn lại xin lần ai đây là yam je iram je chụp bọ này luôn nè idea mà ipo quỳ mà ipo dọn lại lại họa lại trai lại này lại dọn dọn lại dọn lại trong lần này trader idea mà sẽ sân gặp mình pula sân ya e kau chi chang sân jing remok lemin sẽ sân remok ka je sân tai bin kau na ba yo la pni e lu lo pni pi pang mit wa in bun sang e mo la do yong ta ka mai na nyo pi pang pro na nyam se e ma bun sang dai ga ta mu le phep ne yo ta ta tu app le ti bu yo ta tu app le ji lum nu mai thau ma pro ko yon app le ji ti nyu sam mai mo mai hea ka ra bu mà ôn cái là thâu mà được phát mà cái là răng ru cái là ru nó nên mày ngạn này mày mò được pet ô bên này bên sang họ dòng thời lập là mùa này làm chữ mùa thì dòng thời cái mày mùa nhiệt mùa thời cũng đã đi cái này chơi new free này bên này bên sang cặp biển.